Terepo niphai 30 arni Dongmukak Rasinja Aklam along non kevangji ingdeng 30 Karbi Lammet Amei aphan chingki chethan ajaimek mate Krungchingsai Amei kapadopon. Lapen labangso amei along Deputy Chairman KAAC pen kachetongdun akehai Raju Tisso lapen ke labangso Lammet Amei along klembangphu bangphi lapen rong asar atum chetongdun. Pini labangso amei along Deputy Chairman akehai Raju Tisso pen lamthe kepangdakpon ateng ke, kopusonsi mesen pen kepachunpon nangjima lapen kecho kejun lapen melang lapen keklem kedam kemesen nangjima pu haihui alamthe jaipon. Lapen pini amatsi kedo-an asai angdeng mate kosonsi keklem kedam nangjima pu alam chethansi non kevangji Karbi Lammet Amei along kacherapdun akehai lapen akehaipi atum aphan amethang methang asai pachiklem repji aphan sitame arpu pektekang. Nepi alam ne chinghon chenam pu pen ilitum Karbi Anglong angbong sitame labangso Lammet Amei sitame methang ajutanglo pu pen chemathasi kadokave korte mute do-an sitame halabangso arni ke alir acham chipidun pen methang apindeng sumpot ansose kapechanponji mate elam eki ansose kepachanponthuji aphan labangso Lammet Amei sitame aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame Dongmukak Rasinja Aklam alongsi labangso Lammet Amei ingsamjin pen pachunponpo. Denarong pen Khorsing Bey report, Kedo Live. Karbi Lammet aphan chinghon parpik ke parman kadoi kajak. Oke, ingjir, jirpo, jirpi, kisi kisi doan. Me salam ke than ke aphan. Dak me pu abang sangni chom ke, chelon le si apotsi. Itum aram me pu, dun me pu, itum amote, itum ajirpo, Samuel Ronghang masi, ladak kelang ni mati ni, chuning dilo. Lapen chuning dilo. Choran, choran. Aphan keklem nangji, keklem nangji atum. Itum ajirpo, itum akorte. Honiram Hanse aphan ta dak ingon bang ingon chuning dilo. Lapen nimarli atum ahin pen ta, dak ke pinso. Kardom, itum dak non kevangji ingdeng 31 Karbi Lammet Ameipi, ningkan isi ameipi dak Dokmoka along padoji aphansi thik tanglo lapen dak tirikam amei hisap itum seng tanglo, hisap itum non keklem kedamji aputhak ta chingki chingvai pon bomlo lasi pini dak Rasinja Aklam along amat itum ingdeng hini tirikam amei itum padoponlo. Lasi dak ke itum keklem kedam lahai review meeting alamthe aputhak si itum chingvailo, ko-an klem ma, itum kelang ma. Lasi non itum lahai construction apart, pandal konatsi kimji ma, dining hall konatsi doji ma, lapen ako hala exhibition a-site konatji ma, itum reception committee kon office konatsi kimji ma, pen chenglok, pen sub committee tin atum sitame, sanchom tin atum sitame, kosonson angdengsi klem nangji ma, ba ko-an klemlo ma, klemtanglo ma. Pen non kevangji PPC penap pen keklem thu nangji ma, lahai alamthe aputhak nelitum chingki chingvailo. Lapen laso amei along abang nelitum dak tirikam amei president lo, Karbi Anglong Autonomous Council chairman akehai Raju Tisso, alangli mat sinang chetonglo, alangli si meeting preside ponlo, chari ponlo. Nelitum kachingvai non kepajut, pajutdet pen itum non sonsi chekak thong denglo. Lapen ako nelitum isi alam abangke non puthot ako lason athak keklem kedam athak kachingvai ponji abangke non kevangji tarik 6, Hombar ma Budbar arni nelitum Wednesday. Dak veterinary arni nangtebok bomlo pusi, la so keklem ponji bigyan tepilar amei nelitum bedo ponthu bom. Lahen.